Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, washilizi watukufu wahe radio ya Mwadjapari, nane Radio Kaz, hudja ye Mitsamihuli FM, nane zembawa za matangazo ya kodunga matangazo ya Facebook FM, ngaridjihundrao harumwa le siwa la Mwali, na usiku wa leo unu ritsaua ili uhadisi ndasi na Fadhel Assad Biarifi, ikao hazalwa ye tarehi 23 yaho mwezi wa janvier, mwaha 1989, yaani le 23 janvier 1989. Fadhel Assad Biarifi ikao hafanya ye misomo ya commerce international, na hunu rimtsaua hapvo yakaya yele pvandza ralipvitsa randzi nde mfumoraru rahadja harumwa le siwa la Mwali, sha rifanya utafiti ili utsaha e mazababi ikao ngwadjitsahao ha ubua hazi ili utowa o bure harumwa le siwa la Mwali. Epvo nge rimtsaua hapvo yakaya nyi mdo ishiya le shirika la Maesha Bora, leo ritsaua ridje rihadisi mbapvi ndasi naye, ridjuwe ze fikira zahahe uliho ndele shirika linu, e namna yakaulibua, wadjau ne namna yafikiriyo uliho nde maendeleo yahe le shirika linu la Maesha Bora, ikao ngiyo na mbawa zindji ye Maesha Bora iyo. Epvo nge karitswandza rike wale, ngaridjo humnika mwananyasi Fadhel, ili ulauliyo wakazi, wonese ukaya hudjibu mparo wa Facebook FM, ili rindjiye harumwa masuala yahatru, mpango ikao kona ukamle kabisa, apvo yakawe mndru wa hazi zindji, sha ndo uka ritso tabaruku uliho ngaridjihundrao harumwa le siwa la Mwali. Marahaba mendji mwananyasi Ali Abdu Mkubwa, rabu wadja Mwali, wadja tembeya mbapvi Mwali, tsidjiviwa halisi, pvami djiviwa neka tsono wadjeni wadjau watembeye, harudi wotsi mdjeni. Ko Komori ye, muno Mwali, Komori ye masiwa mane. Be, kwa ukubaki huno Kangazidja, udja Mwali udja utembeya. Tsidjiviwa halisi mana leo tsiononi, tsirwa telefoni, na mndru kwamba tsisi mdjuwa. Unambia amba, wawe wali mkubwa, wawe mndru wa hazi wa Facebook FM, udja na hazi huno, udjo pvendza unione, rihadisi mbapvi, tsihukubalia. Haina mna wandjilia, mahadisi wafanya na wami, tsihukubalia ndje nidjibu masuala yao, djoka ngoni udjisoyo, ha raha na furaha. Marahaba mendji mwananyasi Fadhel, suala lahatru la mwando ridjo huzisa ukaya, Fadhel, inu fikira hindri ya undjia, waka udja utsongeze ubuwe shirika hama nda linu lidjulihao he le dzina la Maesha Bora? Ewa, fikira inu, mana naipara nadja nikobuwa le shirika linu, mana tsielewa amba ntsi yo kaende mbeli, tu neka wandru wafikiri sirikali, yaani nge lazimu sho wandru wandafanya hazi harumwa sirikali. Sirikali bo sirikali, sirikali bo sirikali. Wandru wamiya mbapvi hamwe secteur privé, yo nde itsongezao ntsi yende mbeli itsengele. Be tsi ndo ukamba sirikali, kula suku sirikali, sirikali kana ushinda afanye kula ndrongo. Sirikali atsoshinda ufanye neka utriya fikira ndziani, aona amba fikira zaho zile nge zindjema, atso usaidia. Quel que soit sirikali, na ike ndjema, na ike mbi, na ike tsi djedje, ndo atso usaidia. Arudi risi ndo wale, pvale raisi alio ntsi dju pvanu arongoa amba ngerendao mwa émergence. Alors, c'est ça l'émergence. L'émergence, le président Azali ne peut pas tout faire. Unaelewa? Ne peut pas tout faire, jamais. Tsanga ifikira tso usaidia. Tsanga ya ufikira tso usaidia. C'est ça l'émergence. Yo nde namna émergence ya mwandzo za développer pia. Kushindu upara amba masirikali yo pvale pia, yale masirika ya sirikali. Ntsi yo kaende namna iyo. Ntsi yo kaendeswa namna iyo. Ntsi mndru ketsi afikiri. Unaelewa? Afikiri. Alole, angalia. Afanya, a créer emploi, amwe secteur privé. Unaelewa disi? Unaelewa? Donc, sirikali atso usaidia. Voilà, yo nde mana wami napare fikira nadjilance harumwa ze hazi zangu zinu. Rikandza ridjuwe, voilà. Fadhel Assad Biarifi, rikandza ridjuwe. Ho lancer ze hazi zaho zinu, handisa harumwa hazi hindri, apvaha ngawe mva hindri, uliho, wewe mnaidjana ikao, kusa hurendeha entrepreneur, hurendeha shampa, harumwa le siwa la Mwali. Hazi zangu zinu, handani kati namaliza misomo yangu naredjeya Komori pvanu. Tsidja tsi créer entreprise de construction. Tsifanya hazi pylône za Telma Mwali pvanu. C'est moi qui l'a planté ici à Mwali. Bon, tsende harumwa échec. C'est-à-dire, tsifanya hazi comme tsi tombé en faillite. Je suis tombé, mais tsihimi tsena. Je me suis pas découragé. Je me suis pas découragé. Tsidjambiya ngamna ankili. Kesi za zimshwani napara mndru autorité pvahanu namtaabisha au nammettre harumwa la merde, au hainiona ntrawe, au du coup, ankili yangu ini pvale pvale, tsifanya mahadisi uku, suku na bangu, tsimwambiya ifikira inu, anambiya mwanangu neka ukubali, amba iyo ndo utsaho ndo wafanye, waswa mi ntso usaidia. Bangu anipvazi mwaye, tsihandisa, tsi débuter hazi zangu, tsiendelea, en fait, inu tsi créer rabu 2016. Tsitsidjuwa neka tsi anticiper imahadisi yaho. Naam. Au, ndeheli lo tsikandza nidjuwe. Inu tsi créer rabu 2016. Tsi créer, wami nde naka président, directeur, comptable, pia, cuisinier, pia. Unaelewa? Rika quatre personnes. Ngeriko fanya hazi depuis 2016. Hata pvanu ngeri 2000 combien? Ngasi 2021. Donc, ya maha mingapvi? 2016 udja pvaha ya maha mindji, sha. Voilà. Du coup, hazi risifanyao, ngezikiriu haizi jitihadi rizifanyao, mana karisi baisser les bras, be ngeri créer wo, ritsaha zi relation, ringia hule, rila hule, minhum hamuwambio, Ali, wami ngamkubali émergence, neka ngo wanu kwasi kubali, be wami ngamkubali émergence, wami tsi mndru wa siasa. Moi, je suis apolitique. Kushindu nipara mwana za siasa. Tendo la siasa wami tsilipvendza. Unaelewa? Wami entrepreneur, jeune entrepreneur. Amrongole za kweli. Amkubali amba wandru warishangulia leo. Wanu wandru watsaha waripvinga ma émergence. Wami ngamwikubali. Wami en tant que jeune entrepreneur. Mana wami tsiono amna dalili. Oui, oui, amna dalili. Ntsodjuwa nuhambiya au amuconfirmer yo. Ngono Mwali, gouverneur Mohamed Said Fazul. Waye harisaidia harumwa ndrongoo nyengi. Harumwa ndrongoo nyengi. Financièrement, waye harisaidia be tsi nodjo na hima pvanu, ndrongo rongoa amba nipvaka, awa nifanya kadha, awa nifanya kadha. Mohamed Fazul harisaidia. Wala tsi mara moja, wala tsi mara mbili, wala tsi mara ndraru. Ili ubasauwa ele shirika la. Ili shirika lihuwe, ya mana a remarqué. Unaelewa disi, a remarqué, comment tu peux imaginer, en 2016, on était quatre. Là, maintenant, on est au nombre de 13. Ngamu confirmer yo Ali, amba apvasa inu rizirongoa pvanu, nous sommes 13 employés. Parce que moi, je fais partie. Unaelewa? Nous sommes 13 employés. Amwa li shirika linu. Waye gouverneur Mohamed Said Fazul. Waye harisaidia. Ngaridjuwa uka harumwa hazi hama nda zinu, pvwahandza pvwake mikataba hau mwishiliano baina yahaho neze banki. Ye Fadhel, rikandza ridjuwe, ngapvo institutions za financières ikao ngwahapvio harumwa ye projet yaho inu ulo nayo, bwana Fadhel. Amhudjizo na mana kapvaka institution financière amwa za zinu banki au ndrongo yangine, karidjo shinda ra évoluer paka rupara pvanu. C'est-à-dire ngopvo, c'est la Meck Mwali, Meck Mwali wao risaidia zaidi, unaelewa? Wao ricontrôler, wao risuivre, wao rifanyia kula ndrongo idjo ripvitsa harumwa ndzia ndjema, unaelewa? Il y a aussi ngapvo Sandouk Mwali, ces deux banques-là, Orisaidia kiasi ya utosha. Unaelewa? Yo nge miongoni mwa izi ngayo ripvuwao, ripvuwao ngayo, akiswadi wao tsena, baanda zitihadi zatru, bena wao warisaidia kiasi ya utosha. Fadhili, rikandza ridjuwe, haukaya hamba handisa hazi harumwa construction. Yapvaha, mazirika hindri, mva hindri, ufanyao, apvo yaka ngapvo ya restaurant Maesha Bora, sha wadjau, ngapvo activité hindri uzifanyao tsena? Ngasina activité zindji rifanyao. Nu, si ngarifanyao, haina activité, ridjoshinda ripare même 1 franc. Eka ngasina 1 franc, apvo ngarifanyao. Tsina ushinda nikatsi pvanu nambiye wandru piya za activité nifanyao. Unaelewa disi? Wewe udja pvanu, isha tsungeza wanipara. Udja pvanu, mi kaudji, we kundji, utsonipara au téléphone, comme ça kwangu tsawaniona. C'est pas pour rien, c'est parce que tu es venu sur le terrain et que tu as constaté quelque chose. Unaelewa? Que tu ne t'attendais Ndjaka uzilinda, oui. Ndjaka uzilinda uka udje Mwali udjo one évolution X, au, bon, du coup, là, c'est pas la peine, nge nikatsi pvanu hamba si ufanya kadha, si ufanya kadha, si ufanya kadha, si ufanya kadha. En tout cas, e base yatru, nda inu, e restaurant. Restaurant surtout, c'est le primordial, à moi, c'est Ngaridjuwa ukaya Fadhel, hodja Mwali sha wadjau tsambilwa ukaya Maesha Bora ye uhuza ze produits, yaani, yanu rambao de sheireo. E mabawa, ne nyama. Harumwa ye activité yo kudja paro ondrana na udziro mbapvi uliho ndawe? Tant que tu dis mabawa, nyama, ireo, ça c'est coupé gagné, coupé perdu. Parce que ireo, c'est-à-dire ça c'est le congelé. Tu connais les inconvénients du congelé, quoi. Hein? Nafikiri sho mango djuo. Bwana Fadhel, raha redja timizi mpango hatru sha wadjau, rikandza ridjuwe hapvo yaka we jeune entrepreneur. Sha hunu, wandru wa biashara, ma entrepreneur ngwatekeleza uka, e maha ya mwiso yinu irende ha ndziro hapvo yaka ndeze nyushuru. Ye wewe, Fadhel, rikandza ridjuwe ze fikira zaho, ngodjiunganyo pvwadzima no wandru wamba uka ze nyushuru ngizo ndziro nge bidi zihafifishiwa, ili usaidia o wana wa Komori wandzao watowe bure pvanu Komori. Bapvo yo répétition, mana wao déjà uzidjuwa. Ha? Bapvo yo répétition. Mana ngamkwadjo zirongowa neka kwazidjuwa. Question za zinyushuru ngezi pvapvo, eh. Unaelewa? Question za zinyushuru zo ngezi pvapvo. Uka sirikali ngila mshwara mezitsa buangalie. Unaelewa disi? Wasi ngeri député o, wami, tsisi djibonea. Am faisait partie ya mwa émergence ya Excellence Azali Assoumani. Unaelewa? Hayi entreprise yangu, na zijuhudi nizifanyao. Amujuzi wali amba wami lala minuit. Fini 5 heures du matin. Wami tsi repose. Wami ukadjumwa onda mbiyo na ucréer, na upanga fikira na ucréer. Unaelewa? C'est-à-dire, na kwa kula shababi, aliyo Mwali. Adjoka ono amba ngena fikira ya ufanya hazi. Adjoshinda ripare mapesa, adjoshinda ripare mana. Amwa rifanye ndrongo ndjema mwa intsi yatru. Nadje, adje anambiye. Kwa hiyo, neka nge djiboneo, au ngeno fikira zeka shida za, nadje, mana mi ngam expérience. Mana ya mwa parcours yangu yo pia, ngopvo échec nyingi zanipara, ngamdjuo ndrongo ndjema, ngamdjuo ndrongo mbi. Ngamdjuo na erreur na sonya mbazo tsina udjua zirege tsena. Donc wami ngamfanyo appel. Yaka kula shababi. Adjoka ono amba ngena fikira. Asirongowe amba nge mremo ili, au nge mmenyo, au nge mwamvi, au nge, ça sert à rien. Amana pvale. Kula ya umbwa fataha, yo fataha. Unaelewa? Na proverbe ya Shikomori yarongoa amba kula muhono kuna ushinda wa uvundza, yaani, o muhono unu, eka kuna ushinda wa uvundza, mndru unuka. Mndru unuka, mndru urema bizo. Nadje, djeri hadisi, rifanye shikao, rongowe hadisi, tushinda ripwenga yo rende. Rilishe question za sirikali. Be sirikali, wasirikali na shikao, shilio shema. Shilio na zinormu pia, rifanye na rongo zilio ndjema. Karisi wamenyefu. Sirikali wotsorisaidia, reka nkonyo moja, lako na ngwatsarilipvisa impôt dji fulani. Reka réclamer, sirikali watsorilipvisa, watsorisaidia. Unaelewa hadisi, sirikali watsorisaidia. Unaelewa? Wao waritrangulia kwa sababu waribwe. Raideo raitsaha haki zatru, sosipara. Djeke bwa mi tout le temps mitsaha haki zangu devant Mheshimiwa Mohamed Said Fazul, hamizipara. Tsena hamizipara kiasi ya utosha. Unaelewa hadisi? Pourquoi pas wandru wangina kwana udjo. Bwana Fadhel, ngaridjo kaya hubaki harumwa le siwa la Mwali, wakati unu, entreprise Maisha Bora. Ngofikiri utsengeleze entreprise yinu harumwa masiwa mano. We, amfikiri swafi. Amfikiri amna déjà projet na ifanya kentsi. Ibeleha, amwa ze institution, amwa ze banki zangu, wadungu ni finance, tsizibeleha, uge amwa étude là, on compte d'ici fin 2022. Ribuwe restaurant, ribuwe restaurant Moroni. Moroni. Ngaridjo ka restaurant Maisha Bora, wahana produits zindji, wakozihuza, ikao harumwa le siwa la Mwali. Rikandza baishe udjo rivumbulia mbili, wadja utowe nambari ikao ndiyo ko urumia, heni mdru ikao ngutsaho mahadisi. Apvo yakaya mpango unu ngamina yakini ka ngodungwao ni wandru wendji, ili wandjiye mahadisi ndawe nawe, hapvo yakaya husa hudjitowa ukaya, heni mdru ulo na fikira ya ukaya riunde ye Komori wadjau ritowe ubure, ngawe tayari ili udungana ndawe naye. Mwananyasi Fadhel. Les produits qu'on usa. Non, nous, on fait la gastronomie locale et étrangère. Tout ce qui est à manger, nous on fait. Unaelewa? Tout ce qui est à manger, nous on fait. Soit local. Walo na ze atelier ngwadjo djuwa uhupara. Ngwadjo djuwa, ça fait parmi de notre base. Les ateliers, les ateliers, les conférences, les études, les pia. So, c'est hazi zo si ufanya. Na sina service ili yapvo. Service traiteur. Oui, oui. Spécial pour ça, ko gérer, si ufanya pia zile. Ye nambari yeka mdru ngutsaho maelezo zaidi uliho de. Bon, société Maisha Bora. Ngasina pour le moment là, ngasina point de vente mbili, ngapvo e centrale ma hunu rilio hunu. Inu Maisha Bora hunu nde centrale, va. C'est là, c'est, oui, nde mdzadze. C'est le noyau. Ah oui, oui, nde mdzadze. C'est là, pvanu mahala raka udjulihanwa, pvanu mahala raka uhundra relation, pvanu mahala raka uconfielwa hazi za wandru rizifanye, unaelewa? Ngapvo numéro ya pvanu, yo CDMA, 762 44 20, yo ya hunu, ngapvo annexe iliyo Fomboni, 762 44 21, c'est-à-dire 20 21, yo ya Fomboni, ngapvo ye numéro ya hangu, 327 86 08. Kwami Ali, shinu shabaha, nashipara leo, mana wami djudzisa, ma journaliste, wasoma journaliste, wano warongoa, amba, watsahau wadungu dunga actualité, wangalie ndrongo zilio ndjema na mbi, wa filme, wazo, wasuali wandru, waudzise wandru ndrongo nyengi, warongoe, devant la presse, devant les caméras, devant. Tsaparo wona, du coup, mi leo tsidjibiwa swafi. Unaelewa? Tsidjibiwa swafi. Zanya mujuzu. Tsaparo nda u déranger autorité wa sirikali. Wala tsaparo. Be wami ngamwelewa mba il est temps. Waniangalie mbapvi wadjau. Parce que wasi ngeri na besoin ya ndrongo nyengi. Kwelewa. Mana neka ngeri stable. Wami ngamwelewa mba ritso avancer. C'est-à-dire, hata personnel ritso engedzea. Yo nde émergence. Neka karina umenya. Basi. Yo nde émergence ngoma pvamwana sirikali walio pvapvo. Nge lazimu shu walongo fanya acte zilio modèle, wa prouver devant waka wasi waelewa, mara wako waka wasi waelewa. Neka ngwakiya émergence, horitiji horizon 2030, kawasi warongoa mba izo ndrabo. Kwelewa, du coup, sirikali ngiyo nge lazimu shu walongo fanya kula alio na juhudi, kula alio na fikra zilio positif, zilio ndjema, zidjo tsongeza ntsi i avance, leo neka mdji wa djeni Mwali. Wao ngwadjibiwao. Unaelewa? Kesi mauri hale. Wedje wadjeni Mwali. Restaurant Mauri de zo zinu, déjà ngo, déjà zo ngezi ngapi? Ngezi parao nne. Ngwadjibiwao. C'est ça l'émergence. Kwelewa. Neka ngopvo wako hésiter udjamba kwana upara shahula, au kwana upara service ndjema tsa, apvasa ni watsodja. Ha? Sasa, yo tourisme. Ha? Wao wadjeni wadjao. Ye mapesa ngiyo mwe sirikali wadjao, yangiyo mwe ntsi. Unaelewa disi? Du coup, madhwamana sirikali, ya mwa émergence ino, ni lazimu shu waridungalie mwa zitrendwa ikao zilio positif. Unelewa disi, na émergence, neka rongira mwe émergence. Yo tsi siasa wala tsi partialité. Unelewa, wala ino tsi mwana wa fulani, weni mwana wa fulani. Unelewa disi, ngerenda mwe émergence, narenda mwe émergence. Kula astahikiu, apusewe, narende. Kula astahikiu, apvolwe exonération, napvolwe. Unelewa disi. Tsike woyi fulani, woyi fulani. Welewa, napvolwe. Imagine mwa wamleo. Wamleo wamna aide ya sirikali. Imagine kale urinunua gari. Latru la livraison, au la wasure hazi zatru za restaurant huno. Mama la mshwe kamba ngamna exonération. Mshwe kamba sirikali, welewa. Barwa, ino, unelewa disi. Sabu ngonelewa. Be, tadji présenter ta un pays parce que ngo, amdjuo kweli, yaani tsi rassuré quoi, parce que la mshwano ne modèle. Unelewa? La mshwano ne modèle amba. Modèle ya udji rapprocher na wone ma opérateur économique. Exactement. Ili upvwe ngayo ba. Exactement. Shaka pvatsi mpvwe ngayo wa heni. Epvo nge, Wami ali ya muhambio. Wami neka ngu dhwamana wa sirikali ya tsahao nisaidie. Tsi wami, de lishirika, ma sirikali ngina wengi. Wawe uvisite. Avant tout, yo djofanya nini? Uvisite. Uvisite service comptabilité, uvisite ma serveuse, uvisite ya service traiteur. De ma traiteur pia. Uvisite uono, de mana d'ailleurs wa intéressé. Uono amba lino shirika la kentsi. La kentsi liyo na initiative lifanyao hazi. Unelewa disi? Fadhel, risala ya mwiso ili rikaze kifu mpango hatru hapvo yakaya, usiku wa leo inu shinu shabaha, hapvo yaka riparisa mna idjana ulona ambition, kaonga we entrepreneur harumwa lesiwa la Mwali, sha hubaki shampa harumwa lesiwa la Mwali, risala hindru udjo upveshea wandru wadunga we matangazo yanu, hau wadjuka uyadunga. Wandru djoka ngo ya wami de, wami tsi sina besoin na wandru wahu, walibwavu, wandru wa dépasser les 40 ans, là, moi, je fais un appel de jeunesse. La jeunesse, travaillez, prenez de la peine. Bon, c'est pas moi qui l'a dit. Bon, ngebidi wandru wafanye hazi. Wala mndru atsidji sous-estime. Non. Mais quand on est fikira, tu passes à l'action. Mais quand on passe à l'action directe, on a un résultat direct. Voilà turbulence, déstabilité, ka, pvanu pvahanu inu itrulia ikantsi. Unaelewa? C'est là où tu peux avoir, tu peux récolter les fruits. Unaelewa disi? Mimi sana ebu wenu tsungo turbulence zindji. E premier jour nebu wenu bo Ali ya mwambio. Odjuwa ntsu ya pvili, c'était un problème. C'était un problème. O, eziungo zangu pia zikama ntsudjuwa no hambie dje. Zikatsi nere swafu. Unaelewa disi? Wenda ta ndje nizweye. Unaelewa disi? Tsika, tsi souffre. Du coup, mimi ngamfanyo appel e jeunesse. On doit créer les emplois. C'est pas que ça. Bon, c'est pas que ça. Welewa disi. Il y a la terre qui est là. Il y a la terre qui est là, Ali. Welewa? Welewa? Yeni ya dushi nendi alime. Nale. Bon, il y a beaucoup des hectares qui sont libres. Il y a des tracteurs. Il y a de l'eau partout. Il y a, je peux pas tout citer, mais je te dis, ushababi ngebidi ufanye hazi, ngebidi ukantsi ufikiri. Et arrêter, wandru watio katsa mwa ze places publiques, we hiwona ola wa mrongowe, wona ola wa mrongowe, na pvala zila des ankili zahe, des jitihadi zahe, des fikira zahe, des afanya ta, na yenge na uwezo, parce que apva wa ankili, anikiwa ankili, unaelewa? Anikiwa na nvu, unaelewa? Les banques, ils sont là. Quand tu fais un projet, tu déposes. Wa étudier, djo financer, soit agricole, soit élevage, soit pêche, soit tourisme, soit tout. Hawu harumwa secteur ya énergie. Marahaba mendji, Fadhel Assad Biarifi, hapvo yakubali udjibu ye masuala ya Facebook FM. Usiku wa leo inu iwafikiyo tarehi 30 yaho mwezi wa juin mwaha 2021, harumwa lesiwa la Mwali. Epvo nge rika pvwadzima harumwa ye mapicha, Ibrahim Ahmed uliyo DJ Black, nde yakaya zingara ye mapicha, wadjau harumwa ze swauti. Pvala ngapvo nukuna idiwa za très important, ndja uhambia. Naam. Pvanu pvanu changer langue, ngamdjo kingazidja. Naam. Pvala ngodjoka pvanu mi Mngazidja. Ewa, pvanu Mngazidja. Mi mwana Mbadjini. Naam. Mi mama hangu apvo Mbadjini. Ewa. Mamangu yapvuha Mbadjini, katsina hata famille Mwali. Mamangu yapvuha Mbadjini, na mi na tonton wangu. Mbadjini iho famille zangu pia. Dembeni na Fumbuni? Papa, mamangu wo Fumbuni, pur, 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 pur. Fumbuni, mi Mfumbuni, quartier yatru para Bon Soleil. Unaelewa? Halafu mbabangu, mbabahe aroha Dembeni. Hanu mi mwana Mbadjini. Donc mamahe nde Mmwali. Mama papangu Mmwali. C'est-à-dire mama grand-mère paternelle Mmwali. Sha mba yangu paternelle Mdembeni. Haya, mama hangu ye Mfumbuni. Pur, pur Fumbuni, Fumbuni. Marahaba mendji, marahaba mendji Fadhil hapvo yakaya. Mwana Mkomori wa kweli. Mwana Mkomori wa kweli. Epvo nge ndo pveshela marahaba hapvo wakubali udjibu masuala na womba Mngu ridjironane makati yadjao. Ze djamaa pia salam, wa ma tawfiqi illa billah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa ila liqa.